Thangnai sal kisa swkang Bubagra Chongmari awaimung khlaina bagwi ongkhormani. Chongmari awaimung bai Kumarghat ni kiphil tongma jora Unakoti Hangkor Demdum kami 3 nong ward Kuwai Chandra Parani lukurok thangnai sal 16 hai romwi twi manya chwngpherangni sep manya wngwi National Highway lahar kasulaimani. A jorao no Bubagra bo kiphilwi tongmani Kumarghat ni haini bai Bubagra sak baithang lama kasuma nugwi malkhungni ongkhorwi kamini lukurokni jwngjal khnamani tei a jorao kok rimani dakti dakti lukurokno je jwngjal wngwi tongmani chai khlainani bagwi hapangni samung tangnairokno dagimung rimani. Aswk simiya aphuru Bubagra kok rimani kamini lukurokni sanmung mankhe Demdum kamini takhuk Onil Debbarmano malai phaidi hinwi. Aboni bisingtwino tini swrangsalo Chongmari awaimung khlaimani paithak salo nuyungmao phai Bubagra bai malai phaikha takhuk Onil Debbarma. Koktwma thumnai bwskango takhuk Onil Debbarma sakha Bubagra je kok rimani abo supungjakma bai bo belai tongthokjakha tei kamini lukurokbo belai khaphurjak baikha. Bye bye, ang tini ma phaikha oro o, Rajbari o oro. Ringma bai phaiya. Tamni bagwi ringjakha? Ano tamni bagwi ringkha hinkhe ba ano koklam sanani bagwi ba chini aroni chwng aro lama kasu thani Bubagra bai malaioi. Sinilaimani hoite ano tini no aro. Nongni je lama kasumani bobo hai wngkha? Lama kasumani je success no wngkha. Success no wngkha. Sama bai, saika bo. Bubagrani sama bai nongni lamani je twi rokni current rokni success wngkha. Success wngkha. Norok tamni bagwi lama kasukha? Chwng twi kwrwi, current kwrwi, lama hamya rokni bagwi aboni bagwi chwng lama kasulaimani ta. Hwnkhe tabuk norok twi rok, current rok twrwk mankha? Tabuk le mankha. Abo Bubagra thangwi je sai rwini tabuk le chwng twi rok bo mankha. Nini mung khe? Ani bumung Onil Debbarma. Nini para khe? Para hwnkhe Unakoti district Demdum. Demdum. 3 nong ward Kuwai Chandra Para.